ini. Karuyag. Ano, babasahon ko ini. Singgabuwa. Ano? Papaluon ko ini. Pag kinaghit. Di mo ngani karit lisensya, basta kay baa. Kay waray ko. Tay, kung paudong kita. Uy, lisensya, lisensya, may-ada mo lisensya? Waray pa gud. Bayaan ko man gad. Di mo kakarit lisensya, ano? Bayaan ko man gad. Puta ka, di mo ngani kadi, bahala ka. Kadi lisensya, kadi, kadi. Sa? Waray pa gud dinhi lisensya, agi. Nagmiminotor ka? Lisensya. Waray mo lisensya? Ha? Ah, pag minotor mo, may-ada mo lisensya, waray. Kay sinugo man la ako, man, kulay daw, may tubig. Sinugo man la ako. Ah, puta ka. Ay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kay ino ka gad? Di nga, kuan dinhi, bantay. Bantay ka dinhi? Di ka nakilala, ha? Ang galing, ang galing! May-ada mo ka dinhi, kuan. Ano? Papeles nga ikaw dinhi it bantay. Ada, oo. Ada ba rin ang papeles? Ay, mati lisensya naman. Waray ko lisensya, kadi minotor. Eh? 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 Di ko ta kinaaruan lisensya, kadi tim lisensya, kadi. Kay may naman lisensya at nagbabantay. Security guard, may naman ito. Kaya at nga na balay, papaano ba yan? Pareho la kita, rin bayaan ko na ako. Ay, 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 si driver kita, driver, lisensya, bisan na ano't may nabo. Ayaw, di ako. Ano, di may kakadi kung papaluon ko yung motor. Sige, ano? Ikaw la anay gamit, sige. Ayaw, diri ako, diri ako kay, ano, yung karuyag, ano, babasahon ko. Talo. Yung gabuwa. Ano? Sorry, sorry. Pag kinaghit, di mo ngani karit lisensya, basta kay baa. Kay waray ko man lisensya. Gaano man ako? Kay layas din ako. Aw, kay sige, malayas na la ako, sige. Sige.